Una ghirlanda di chjocchi. Pà fà una ghirlanda di chjocchi, ti ci voli fogli di carta da disegnu bianca è nera, i tisori, una buttigliola d'incodda, un ghjumeddu di filu biancu. Cù l'aiutu di una riga, disegna parechji esagoni annant'à a carta nera. Ci voli ch'eddi sighini tutti di listessa misura. Tagliali cù i tisori à l'unu à l'unu. Piega a carta bianca in quattru, disegna chirchjareddi annantu, tagliali cù i tisori in tutta a spissezza. Sarani da fà l'ochji. Disegna trianguleddi sempri annant'à a carta bianca è tagliali di listessu modu chè i chjerchji. Sarani da fà u nasu. Disegna strisci bianchi cum'è fatti à quadritteri. Tagliali in a spissezza da fanni a bocca. Appiccica l'ochji, i nasi è i bocchi cù l'incodda. Appiccica una misura di filu daretu à ogni testa è appendi a ghirlanda. Avà tocca à tè!